Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Selämneerim herkezini, kim bizimnän birliktä. Komratta halklararası simpozium geçiriler. Ondan zeedä türlü devletlerdän aaraştırmacılar burayı katıldılar. Türk dünnesinin kultura varlıını koruma simpoziumun baş davası. Gagauziya türk dünnesinin musaafirlerini kableder. Büün GRT kanalına, studiyamıza Azerbaycandan musaafirimiz geldi. Günel Seydahmedli, incä zanaat uurunda doktor, simpoziumda Azerbaycandan temsilcisi. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaanız hayır, Natalya hanım. Hoş bulduk. Hoş geldiniz studiyamıza, hoş geldiniz Gagauziyamıza. Teşekkür ediyorum. Çok mutluyum burada bulunmaktan. Ben ilk kezdir Gagauziyadayım. Kendimi çok iyi hissediyorum sizin aranızda. Çünkü bizim ilk simpoziumlarımızda Gagauziyadan katılanlar olmuştu. Ve bizim ilk tanışlık saatlarımızda, yani ben çok arzulamıştım Gagauziyaya gitmeyi, sizin bir toplumun içerisinde olmağı arzulamıştım, sizinle daha yakından ilgilenmeyi istemiştim. Şimdi şu an buradayım, çok mutluyum. Şindi dediniz, ani ilk sefer, seftä geldiniz Gagauziya. Nasıl buldunuz Gagauziyayı, nasıl buldunuz bizim kasabalarımızı, küülerimizi, bekim danıştınız? Şimdi her bir devletin, her bir şehrin öz güzelliği, kendi güzelliği vardır. Ben Gagauziyada iki gündür, bugün üçüncü gündür olmuşumdur. Biraz simpoziumdan dolayı da çok gezmek imkanımız olmadı. Şehri gezdik ve dün de Beşalmada olduk. Evet, yani bizi etkileyen şey, şimdi ben bir senetşunas olarak, yani ince senet sahasının yani mütehassisi, uzmanı olarak, şimdi benim ilk teessuratlarım elbette ki mimari, heykeltaraşlık, yani şehrin ilk şeyleri gözüme, yani görsenen şeyleri bunlardır. Ben düşünüyorum, ben daha şey təsəvvür edirdim, daha siz Gagauziyanın milli tasarımlarını, dekorlarını, ornamentlerini daha şeydə, yəni şəhərin içində təsəvvür edirdim. Amma ben görmədim, bəlkə də daha yaxşı gəzmədim. Yəni çox istərdim, gönül istərdi ki, yəni onları ben görəm. Məsələn, siz Azərbaycana gəlsəz, inşallah ki gelirsiniz. Orada Azərbaycanın simbolizə edən, yəni çox, yəni ornamentlər şəhəri beziyor. Ben mesela Komratın atlarını gördük biz burada. Atları, yani Komrat, ben eğer yanlış düşünmüyorumsa, Komrat konur at sözü. Konur at, evet, konur at. Evet, biz o simbolü gördük. Sonra Beşalmada etnografiya müzesinde olduk. Orada sizin tarihinizin, medeniyetinizin, kültürünüzün, medeni kültürel irs sahəsində toplanmış eksponatları gördük biz. Sizin geyimləri gördük, milli geyimləri gördük, əşyalarınızı gördük. Elbetki, bizim Beşalma küüyümüz, o küçük, ama ölä biz deeriz, ani Gagauziyanın kultura göbää orada. Orada çok resimcilär var, talantlı insannar. Muzeyimizdä dä Karaçoban, evet, Karaçobanla biz yakından tanış olduk. Karaçobanın resimleri, onun, səhv etmirəmsə, oğlunun yaptığı heykeltaraşlık əsərini gördük. Çok güzel, çok güzel. Ama ben çok isterdim ki Gagauziya daha çok müstəqil, azad şəkildə inkişaf etsin və daha çox mən burada Rusiyanın, rus məktəbinin, rus sanat məktəbinin, okulunun, sanat okulunun təsirini gördüm. Hala da davam etməkdə. Mesela bizdə rusların, belə deyək, Rusiyanın hakimiyyəti altında olmuşuq 70 yıl, 90-cı yıllardan sonra Azərbaycan müstəqillik əldə etmiş, daha çox milliləşməyə, milli tasarım, milli desennär. Yani bunnara çok üstünlük vermişiz. Yani sizin dä ölä olmasını çok istärdik yani. Biz dä biraz bekim geeri kaldık. Var bu problem bizdä, ama yapêrız adımnarı, savaşêrız uyandırmaa kulturamızı, adetlerimizi, aaraştırmakları yapêrız. Bilersiniz, var çok proektlär, uşakları da katêrız bu proektlerä, türlü aaraştırmaklar olêr, gagauz dilini kaldırêrız ayaa, nicä demää. Çok gözäl yapêrsınız. Elbetki, kulturamızı da, ani, nicä deerlär, utanmamaa ne dilimizdän, ne kulturamızdan, savaşêrız programmalarımızda da açıklamaa, annatmaa o insannar için, o zenginnii göstermää, angısı gerçektän bizdä var, ama ölä biraz, ani, kalmış, nicä deeriz, ani, ölä sandıklar içindä bekim bizim tertiplerimiz. Ama muzeylär dä şundan sora çok çalışêrlar, okullarda da işlär giderlär. Biz gözlederiz, insana da açıklêêrız, ama var problemamız, gagauz dilimizi uşaklar taa ii bilsinnär, aylelerdä başlasınnar üürenmää. Buna hep ölä büük çaarıları koyêrız, büük davaları koyêrız, deyni ileri gitmää, utanmamaa ana dilimizdän. Elbetki, hem dä türk dünnäsinin insanınnan türk dünnäsindä lafedelim kendi ana dilimizdä dä. Şindi bakın, bän lafederim gagauzça, siz azerbaycan dilindä, ama annêêrız biri-birimizi, nasıl gözäl, nasıl önemli bu moment. Şindi simpozium geçiriler, şansora birkaç gün sıra vardı. Nasıl işlär gider, nesoy temalar kaldırılêr? Bizim, demäk, bu simpoziumumuz kaç yıldır, yani yıllardır sürän bir simpoziumdur. 18. uluslararası, artık 18. simpoziumumuzu yapıyoruz. 18. uluslararası türk kültürü ve türk kültürünün korunması ve etkinlikler, sanat etkinlikleri simpoziumudur. Ve her yıl bir ülkede biz bu simpoziumu ediyoruz. Simpoziumu teşkil eden, ortaya koyan bir türk arkadaşımız, bizim hocamız Ahmet Aytaç. Kendisi de buradaydı. Bugün sabah ayrıldı buradan. Üç gündür, yani üç gündür ve biz Azerbaycandan Miras İçtimai Birliği olarak katılmışız. Ve her yıl biz simpoziuma Miras İçtimai Birliği, Azerbaycanın bilim insanları katılıyoruz. Tekçe Azerbaycan değil. Simpoziumun esas məqsədi türk dünyası, türk mədəniyyəti və türk bilim insanlarını bir araya gətirmək, türk mədəniyyətində, sanatında, kültüründə baş verən yeniliklər, tartışmalar, eski tartışmalar, yeni tartışmalar, bütün bu ilmi bakımdan onların yeniden, yeni aspektdən, demək, tartışmalarını biz ortaya koyuyoruz. Yani mesela Bosniyada, Makedoniyada, Azerbaycanda birkaç defa, Türkiyede birkaç defa, İspaniyada, Mısırda, yani birçok ülkelerde geçti ve hardakı türk var, yani biz orada, yani türkleri buluyoruz, orada o konferansı yapıyoruz ve Gagauziyada da gelme sebebim, ben, eger səhv etmirəmsə, bu konferans, kongre 2018 yılında birinci dəfə olmuştur. Bu ikinci kezdir. Və burada birinci dəfə olanda artıq Əhməd Aytaç düşünmüşdü ki, ikinci dəfə də mutlaka olsun. Amacımız da Gagauziyanın, yəni elindən tutmaq, yəni daha irəli çəkmək, yəni siz də bir laf söylədiniz, utanmamaq asla, yəni asla böyle bir şey, böyle bir düşüncə, yəni doğru deyildir. Türk halkı, türk dili böyük bir dildir. Yəni dünyanın demək olar ki, yarısı türk dilində konuşuyor. Türk ailələri, yəni türk dili ailəsi çox böyükdür. Baxmayaraq ki, dinlərimiz ayrıdır, amma dilimiz aynıdır, kültürümüz aynıdır. O yüzden, yəni Gagauziya bizim üçün çox önəmli bir coğrafiya. Ben düşünüyorum ki, gələcək yıllarda daha böyük projelər yaparız, daha böyük reformalar ederiz həm dilinizdə. Bizim, demək, simpoziumda ortaya qoyduğumuz bir çox konular vardır. Yenə söylediğim gibi türk kültürü, türk dili və dün simpoziumda bir qaç gagauz uzmanları, dil uzmanları Onnar da çıkış ettilär ve öz çıkışlarında gagauzca danıştılar ve gagauz dilinin problemlerinden söledilär. Ve birçok, yani, sorular girdi ortaya, birçok sorular da verdim. Köylerdän katılmış hocalarımız oldu. Gagauzca, gagauz dili ve edebiyatı üzerä uzmanlar, uzman hocalarımız oldu. Mesela benim için dä çok sorular yarandı. Mesela fikir verirəm, bän dä ve dikkat edirəm ki, nasıl yazı, cümlənin kuruluşu nasıl. Mesela bendä bir soru oldu ki, nedän sizin gagauzcada fiil, yani glagol, fiil isimdän sora geliyor? Çünkü Türkçedä glagol, fiil her zaman sonda geliyor. O da, yani, söyledi ki, yani, artık bu da artık belli ki, yani, sizin literatur, muasir, çağdaş gagauz literaturu, bedii dil, biz bedii dil diyoruz, daha tehrif olunmuş bir hale gelmiş. Ben düşünüyorum ki, birkaç yüzyıl önce aslı varıydı. Yani bir asıl gagauzcada konuşuyordunuz. İndi şimdi Avropa dil sizä çok şey etmiş, yani tesir etmiş. O yüzden biraz da şeyler, cümlenin kuruluşunda formalar, cümlenin kuruluş forması değişmiş. Evet, avropalaşmış bir cümle kuruluşu var. Sovet Birlii vardı da biz rusça, evet, rusça taa çok lafedärdik. Şindi dä çoyumuz lafederiz, elbetki. Ama deerim, yavaş-yavaş. Evet, ben düşünüyorum ki, Natalya Hanım, yani zor bir şey, elbette ki zordur. Zordur, ama onu yapana kadar zordur. Yani yapandan sonra artık reformalara başlasak, elbette ki okullar ana dilinde olmalı, gagauzca olmalı okullar, düşünüyorum. Yani ilk okullar, ilk okullar, sonra orta okullar ve ali okullar. Biz ali okul diyoruz. Aile, ama gerçektän ailelerimizdän dä başlamaa. Evet. Çünkü evdä uşak lafedärkän anasınnan, bobasınnan, maalelerinnän, o zaman kaavi bilgileri dä var. O zaman gözäl gagauz dili ötecek okullarda da, uşak başçalarında da, her erdä. Biz nazara alsak ki, ailedän başlêêr ve aile kendisi rusça okumuş, o zaman başlayabilmiyor. O zaman okulları biz ilk önce gagauzca etmeliyik ki, yani çıkan uşaklar büüdüktän sonra, aile kurduktan sonra kendi çocuklarına bu dili aşılasınnar. Bu zaman alacak bir şeydir. Zaman alacak bir şeydir. 10 yıl, 20 yıl, ama yani neticede yapılamaz bir şey diil. Yani yeter ki insanın istedii olsun, yeter ki iste. Kuvedi var, istedii olduykana, birleşip hepsi işlär barabar. Bir vetendaşlık, bölä deyim, vetendaşlık sorumluluu, bir dä devlet dä destek olursa, yani çok gözäl neticeler elde etmek olar. Bilersiniz, bana deyni Gagauziyada yaşarkana çok önemli, ani bölä takım üüsek uurda halklararası simpozium geçiriler. Ani türk dünnesi büük, bileriz. Kasabalar büük, büük, ne demää. Ama bu simpozium maasuz bizim küçük Gagauziyamızda geçiriler. Bu çok önemli bizä deyni, sizä deyni ne kadar önemli. Ani bölä küçük halkın istoriyasını, kulturasını isteersiniz taa derindän annamaa, isteersiniz ölä bizä dayak mı olmaa gibi, yardımcı mı olmaa gibi. Evet, bizim için önemli şehrin büüklüü diildir. Yani gözäl bir şehirlerdä simpoziumu yapmak diildir. Zaten simpoziumun amacını da söyledim ki, türk devletleri için, türk kültürü için ve Gagauziyada gelmek bizim önceliimiz idi ki, yani siz sanki bir türk küçük kardeş gibi, küçük kardeş gibi, mutlaka yani siz yanınızda büük kardeşinizi hissedärsiniz. Yani şehrin görkemi, şehrin büüklüü hiç önemli diildir, zenginlii hiç önemli diildir. Mesela, yine deyirəm, bän bura gelirkän düşündüm ki, yani çok rastıma çıkacak, gagauzca biz konuşacağız falan. Bunu da isteerim sorayım. Ondan zeedä ülkelerdän geldi insannar, aaraştırıcılar. Nasıl annaşêrsınız, nasıl konuşêrsınız, nasıl öter diliniz? Bän aslında sizin açıklıınızı çok sevdim. Ki, yani, problemi çok iyi görüyorsunuz. Problemi görüyorsunuz ve, yani, bunu kabartmak, biz Azerbaycanca kabartma diyoruz, yani, öne koyuyorsunuz. Bu çok iyi. Yani, o boşluğu görüyorsunuz ve boşluğu doldurmak için onu gösteriyorsunuz. Yani, burada bir problem var. Ve o sizin sorduğunuz sorulara bän dä açık bir cuvap verecäm. Yani, biz gelirkän düşünmüştük ki, yani, hiç olmazsa, yani, gagauzca biz rahat danışacağız, konuşacağız. Ama maalesef rusça. Rusça biz bulduk. Yani bütün konuşmalarımız, hepsi demeyelim, elbette ki vardır, gagauzca danışanlar da vardır. Ama esasen orta nesil ve yaşlı nesil, bölä deyim dä, yani ki yaşlılarımız, büyüklerimiz. Çocuklar, 20'lerä kadar olan çocukların hepsi rusça, hiç kelime bile anlamıyorlar, bölä söyleyim. Ama biz biraz konuşuruk, yani konuştuk, bir sebep söyledi, sebeplerini sorduk, neden. Hatta söyledik ki, neden kendiniz çaba göstermiyorsunuz öğrenmek? Biraz da sanki gençlerde bir şey var, yani, Utanmak mı biraz? Hayır, utanmak değil de biraz umursamamak. Umursamamak vardı ki, yani, bän düşünüyorum da, yani, yaşla alakalı olabilir. Yani, büüdükçä, yani, anlayabilirlär, belki dä hiç anlamayabilirlär. O yüzden biz bunu mecbur, yani, mecbur etmeliyiz. Çünkü biz beklesäk ki, yani, çocuklar ne zamansa anlayacaklar kendi dilleri falan, bu çok, çok geç olabilir ve o zincir kırılabilir. Yani, o nesil artık şey, nesil yetişiyor sizdä. Gagauzcanı bilmeyän bir nesil yetişiyor sizdä, maalesef. O yüzden bän düşünüyorum ki, bu reformlar artık gecikmeden başlanmalı, gecikmemeli ve tezlikle, yani siz nöbeti bir 10 yılı bunun için çaba sarf etmelisiniz ki, o şey çok ara olmasın. Yani orta nesille eni gelän neslin arasındaki boşluk olsun. Okey, onnar, yani, özlerini bərpa edeceklär, ama çocuklardan, uşaklardan başlasak, bu yıldan, gelän yıldan başlasak, o ortadakini aradan telafi edebiliriz, aradan kaldırabiliriz. Yani çocuklar da soru soranda ki, peki sizin kim ailede konuşuyor? Ancak babam, nenem söylüyorlar. Yani. Gönül, bilersiniz mi, ani adımnar yapılêr, çok yıl, 20 senä geeri, bekim biraz taa zeedä, kiyatlarımız da yoktu, latin grafikamıza da geçtik. Ani ölä kolay diildi. Okullarda da kolay diildi. Ani Sovet Birlii vardı, rusça konuşardık. Şindi adımnar olêr, çok kitaplarımız var. Çok yardımcı bizä olêr gerçektän türk dünnäsı. Bilgilär uşaklarda var. İnanêrım, ani ileriyä dooru da olacek. İnanêrım, ani uşaklar, aylelär ileriyä dooru da taa gözäl lafedeceklär aylelerindä. Ama bilersiniz, bizä çok musaafir geler studiyamıza, herzaman açıkız, kablederiz musaafirlerimizi. İnsan halizdän ayırılarkan ana topraandan, yabancılık erdä orada duyêr gagauzluu, orada duyêr hem annêêr, ani nasıl gözälmiş bizim dilimiz, nasıl gözälmiş bizim adetlerimiz, nasıl gözäl bizim imeklerimiz. Orada özlerlär da taa çok insan annadêr, bizä açıklêêrlar duygularını, ani yabancılıkta annêêrlar, ani dilimiz var hem lääzım olsun. Evet. Sanêrım ki, inanêrım, ani burada da bulunarkana insannar, Siz adetlerdän sölediniz. Mesela dün biz adetlär izledik, şey, Beşalma müzesindä bizä bir şey, tamaşa gösterdilär, sahne kurdular bizim için. Nasıl bir kız çocuğu için cehiz yapılıyor. Çeyiz. Çeyiz. Çeyiz yapılıyor. Çok gözäl türkülär söledilär. Çok gözäl türkülär söledilär. Evet, çok gözäl. Yani biz bayıldık. Çok iyi, içtän, yani duygusal olduk. Yani bakıyoruz da aynı kültür, aynı kültür. Yani kız, nasıl bir şey kelime söyledi? Kız çocuğu kundakta, Cehizi, çeyizi dä sandıkta. Sandıkta, evet. Evet. Sizdä dä mi ölä var? Var mı? Var, var. Evet, evet, bizdä dä sandıklar var. Sandıklar var ve kız çocuu için, yani uşaklıktan, körpä vaktından cehizlär yığılır. Yığılır, yani biz dä o adetleri gördük. Yani sizin adetlär, demek olar ki, türk dünnäsinin adetlerinnän bir, yani hansısa kendinizä özel belki dä var, ama genelliktä bir türk adetleridir. Hepsini göremedik tabii ki. Mesela büün dä bir köyä gidecez. Adını unuttum. Avdarma belki. Avdarma. Avdarma. Orası da gözäl. Evet, evet. Gözäl. Şindi dedim programanın başında, ani çok muzeylerimiz açıldı, çok kilimnär çıktılar üzä, evet, ölä, ani kilimnärimizi gördük. Masa döşemä, el işleri var, çok-çok var, ramkalar var. Sizin dä kolayınız olarsa da taa yakın tanışarsınız. Tanış, evet, çok istiyoruz. Burada, bilmäm, iki müze mi var şehirdä? İki mi müze? Komratta mı? Evet. Komratta iki muzey var. Bir bizim var prezidentin muzeyi, bir dä istoriya, etnografiya, tarih muzeyi. Ama küülerimizdä dä var. Biz olmadık hälä burada. Yani büün düşünüyoruz hepsinä. Köylä, iki köy büün gezmeyi düşünüyoruz. Muzeyimiz ilk katta, burada yakında. Ölä mi? Ya, ani hemen inäbilersiniz. Biz arkadaşlarlan gelecez. Şindi, yani, onnarlan birliktä hareket ediyoruz diye. Yani birliktä biz geri dönüş edärkän köydän gezecez. Yani söylüyorum ki, yani şindi benim büün söylediim fikirlär yarım, yarım. Çünkü bän hep şey gezmedim. Muzeleri gezmedim, olmadım. Hälä olmamışımdır. O üzdän fikirlerim, düşüncelerim yarımdır. Hälä tam diildir. Biz buradayız, birkaç gün dä buradayız. Büün ve yarın buradayız. Ve bu günnär erzindä dä düşünüyorum ki, tam olacak. Ama daha çok hissettiim şey, hälä rus sanat okulunun tesiri altında olmanızdır. Müstakil gagauz sanatçılarını görmäk istärdim mesela. Yani müstakil cumhuriyet, bölä deyim, devrinin sanatçılarını görmäk istärdim, heykeltaraşlarını, onnarlan bir konuşma yapmak istärdim, bir fikirlerini üürenmäk istärdim, ne düşünüyorlar, ne, onnardan çok şey asılıdır. Olabilecek mi? Olacek mı konuşmamız? Bizim bir arkadaşımız var, gagauz arkadaşımız. Siz dä tanıyorsunuz, Küllü Karanfil. O bizä yardımcı, evet, oluyor. Onunla da konuşacam bu barada. Çünkü gagauz sanatçılarının düşünceleri çok önemli. Çünkü en tesir edici, cemiyetä tesir edici güçlerdän biri dä o sanatçılardır. Yani onnarın da şey, vetenperver olması, yani gagauz dünnäsinin, türk dünnäsinin kültürünün önä çıkmasında görebilecekleri işlär çok önemli. Güllü Karanfil dediniz dä, Güllü Karanfilin eşi azerbaycan olarak. Evet. Onnar da aylä olarak çok çalışêrlar, gagauz dilini, uşaklar, çok proektlär var, uşaklar katılsınnar, analar, bobalar katılsınnar. O sanki bölä dürter herkezini, ani katılınız, ölä başarılar da var, ani gözäl çıkışlar da var. Herzaman da ölä deerim, ani uyandırêr gibi hepsimizi, ani katılsın proektlerä, onnarın proektlerinä insannar. Çok gözäl. Yani Güllü Karanfil gibi soydaşlarınızı gördükçä çok mutlu oluyoruz. Biz dä. Evet, yani sizin gibi, Valeriya hanımıydı, Valya hanım. Valya hanım gibi, yani bölä soydaşlarınızı gördükçä biz çok, yani övünüyoruz ki, şükür ki var. Ölä bizim GRT kanalının davası da halklan bilä bir yoldan gidelim, bir dildä lafedelim, ondan da programmalarımızı yapêrız, hep savaşêrız ana dilimizi, kulturamızı, adetlerimizi hep açıklamaa burada studiyamızda. Gözäl iş yapıyorsunuz. İnşallah Azerbaycana da gelin bir gün. Bizim dä kültürümüzlä, sanatçılarımızla ve, yani, yakından tanış olun, dilimizlä yakından tanış olun ve bir mügayeseli bir şekildä bir programlar yapabiliriz. Yani sizin için dä çok enteresan Dooru. Olabilir. Olabilir, saa olun. Bu simpoziumun çıkışlarından, bu simpoziumdan ne bekleersiniz, ne çıkışlar olacek acaba? Määz buradakı Gagauziyadan mı? Bän aslında, yani, çok istärdim ki, sizin üürencilär katılsın, üürencilär dinlesin bizi, hocalarınız dinlesin, bilim insanlar. Çok gözäl insannarlan tanış olduk. Meselä, Stepan Bulgarla. Sora biri, unuttum artık ismini, sanatçıydı. Dmitriy, soyadını unuttum, ressamdır. Onunla tanış olduk. En çok da Dmitriy Ayoglu beki olabilir, ya da Bilmäm, soyadını unuttum. Meselä, bir-iki bilim insanı, sanat insanı artık ünsiyettä olduk. Bän artık şey yaptım, yani açıldım. Ya çok istärdim görüm, yani bu insan, bilim insannarının düşüncelerini duyum, yani onnarın da kafalarının içindekileri üüreneyim. Biz Stepan Bulgurla, yani çok sohbet ettik, çok uzun sohbetlär ettik. Kendisi tarihçi. Evet. Tarihçi mi, arkeolog mu? Bana üç kitap bahşetti, saa olsun. Yani Gagauz milli giyimleri, gagauz arheologiyası ve gagauz tasarımı, ornamentleri. Çok mutlu oldum. O kitapları özümnä Bakıya götürecäm, seve-seve. Ve elbettä ki, okuyacam, istifade edecäm, kullanacam o kitapları. Meselä, onun gibi, onun timsalında birçok bilim insanlarıyla buluşmak istärdim. Yani bir şey yapmak istärdik, tartışma yapmak istärdik. Meselä, onun da şey, istedikleri vardır. Meselä, türk dünnäsından, kültüründän ki, bizi unutmayın, biz dä sizinnä. Evet, yani zaten çapamız hep birliktä olmaktır. Yani Turan bir kültürünün yaradılması olmaktır. Yani Gagauziyasız Turan olmaz. Yani siz kültürün bir hissesisiniz. Çok önemli bir hissesisiniz. Özelliiniz dä sizin hristian dinindä olup türk kültürünä sahip olmanız çok bölä özel bir hissesidir. Meselä, bakmayarak ki dininiz farklı, ama kültürünüzü, dilinizi çok gözäl koruyup saklamışsınız. Yani asimilaţiya olmamışsınız diğer halklar arasında. Ama çok teessüf ki, simpoziumda telebelär ve bilim insannarı çok yok idi. Onlayn koşulannar var idi. Onlayn gramatika ve edebiyat üzerindän konuşmacılar var idi. Moldovadan ve Komratın, Gagauziyanın köylerindän koşulan hocalarımız var idi. Hepsinnän bolca, bolca konuştuk. Ama onnar keşke canlı olardılar. Yani canlı ünsiyet bir başka. Yani biz çok istärdik, yani onnarı bir şey, dokunalım. Taa çok zaman olunca, bekim taa çok ölä gezinti dä olabilir. Gezinti dä olabilir, evet. Ama müze, evet, müze ve sanatçılarlan, müze işletmeleri deyek, işçileriylä, müze işçileriylä ve sanatçılarla, evet, tanış olabiliriz. Ama bilim insannarı, teessüf ki, ancak simpoziumlarda biz buluyoruz onnarı. Bilersiniz, dediniz, ani ilk sefer seftä geldiniz Gagauziyaya. Görerim, ani çok işlär sizi meraklandırdı. Sanêrım ki, ani taa da olacek, bekim kolayınız da geleceniz. Biz sizi büük havezlän karşılayacez. Bekim nelär, ne program lääzımnı olacek, biz dä sizä yardımcı olacez. Çünkü ne kadar bizim baalantılarımız, türk dünnäsı baalantıları kaavileşer, o kadar biz dä taa kaaviyiz, biz küçük halklar olarak taa kaavi kendimizi duyêrız. Yani biz şeydä dä söledik, yani simpoziumda söledik, ne projeleriniz varsa, yani hepsini hep birliktä dilin inkişafı yolunda yapabiliriz. Yani mesela animasyonlar, çizgi filmleri, mesela küçüklär, küçük çocuklar için, uşaklar için, yani şöyle küçük projelerdän başlayabiliriz. Mesela bizdä ne katkımız varsa bulunabiliriz. Yani biz dä, sizä dä söylüyorum, buradan söylüyorum, yani kontaktlarımı da verecäm. Yani ne lääzımdırsa, Azerbaycana gelirsinizsä veyahut da ki onlayn ne lääzımdırsa hep, yani hazırımdır. Yardım etmeyä hazırımdır. Şükür ederim sizä, Güner hanım. Bekim ölä ne laflar, bütün Gagauziya, bütün Gagauziya selämnär, şükür etmeklär, bekim, bu kameraya sizä. Danışın. Çok saa olun. Bän çok sevdim Gagauziyanı, sizleri çok sevdim. Gagauz insannarını çok sevdim. Çok, yani şeydän dä söleyim ki, yani sokaklarda gezärkän, çok kültürlü, medeni insannardırlar hepsi. Kendi işindä olan insannardılar. Hepsi başlarını aşaa salmışlar, kendi işleriylä meşgul bir insannar. Çok hoşgörülü insannar, çok bizä pozitiv geldilär. Yani gagauzlar, onnarın içerisindä özümüzü bulmaktan çok mutlu hissettik. Yani bölä bir şeylän ayırılacez, yani hislärlä ayırılacez, çok ii hislärlä ayırılacez sizlärlän. İnşallah gelän görüşlär üzerä. Görüşlär üzerä. Bän dä şükür ederim sizä, ani geldiniz bizim küçük Gagauziyamıza, ani tanıştınız taa yakın. İnanêrım, ani yakınnarda bekim taa da geleceniz bizä. İnşallah. Saa olasınız. Çok teşekkür ederim. Saygılı seyircilär, isteerim söleyim, ani büün musaafirimiz Azerbaycandan geldi bizä, sayın Günel, doktor, incä zanaat uurunda, simpoziumun Azerbaycandan temsilcisi. Musaafirimi geçirerim sizä. İi günnär, Azerbaycana selämnär, Azerbaycan halkına selämnär. Saa olasınız, ani varsınız. Taa bir kerä söleerim, ani inanêrım, ani baalantılarımız kaavileşecek. Taa sıkça görüşecez, taa çok proektlär bekim birliktä yapacez. Sade mutluluk olsun bütün dünnedä. İnşallah. Teşekkür ederim. Saa olun. Saa olun. Saa olun.